tous, en espérant que vous avez passé une très, très bonne semaine. Sorry, mo pe koz enn tigit dan nene parski lete inn arive, mo desid pou met mo vant deor, la mo malad. Mais quoi qu'il arrive, vous le savez, comme chaque vendredi, notre objectif reste le même, vous informer et vous divertir. Allez, place tout de suite au sommaire de cette édition. Connaissons-nous vraiment l'histoire de Maurice ? Nous avons appris beaucoup de choses suite à l'arrestation d'un activiste cette semaine. Justement, l'arrestation de Bruno Lorette, longuement abordée dans la Noé Minute de Noémie Ukia. Meanwhile, we learned that private jets are eco-friendly. Eric Stewart will tell us more in the world news. À un peu plus d'une semaine du coup d'envoi de la Coupe du Monde, c'est l'heure de dévoiler les différentes listes des sélections. Et même, ena enn hit list. Et on terminera cette édition avec les bonnes nouvelles d'Ursula la reine, nou rayon de soleil ki finn tro res dan soley, mo krwar. Nous sommes le vendredi 11 novembre. Bienvenue à votre news show. Eski zot konn vreman listwar de Moris? Nou konn bann Olande ki ti la dan 16em siek, ena Mahe de La Bourdonnais ki ti la dan lezane 1735, bann Britanik dan lezane 1800, lindepandans, zot kone, 1968. Me avan tousala, eski zot kone ki ti ena? Ebien, dan lezane 1456, ti ena enn explorater ki ti ariv dan Moris. So nom, Bruno de Lorette. Enn mari zoli lil sa. Kapav fer manifestasion plin-plin isi. Alor, kifer Bruno de Lorette ti vinn Moris kan ti ena enn lager dan Losean Indien, li ti ena enn pistole nef. Me sof ki sa pistole la finn perdi, e li ti pe rod sa pistole la partou. Si mo gagn sa dimoun ki'nn sezi mo pistole la la. Me sa ki li pa ti kone, lor sa lil la, ti ena deza enn dimoun. Anfin, enn dimoun. À vrai dire, c'était un magicien. Hey, toi, ki to pe fer la? Mo apel Jagai, Jagai le Magnifique. Ki to pe fer la? Mo fer lamazi. Mo pastan prefere, se fer mazik. Chek ou pos. Chek ou pos. Ena ladrog ladan. E forseman, ki Jagai le Magnifique ti pe fer la pa ti inportan, parski Bruno de Lorette, li, apre tou, ki li ti pe rode? Li ti pe rod so fizi. Jagai, aret la mem. Wi. Mo pe rod mo fizi. Mo'nn perdi li dan lager. Ki kalite kalib? Enn gro bal, me selman, pistole la tipti, tipti, we. Ki sa riye la sa, Jagai? Vinn la, nou. C'est alors ki Bruno de Lorette e Jagai le Magnifique inn koumans lager. Bruno de Lorette ti ena gro, gro lebra, me Jagai le Magnifique ti ena enn pouvwar extraordiner. Li ti kapav fer aparet bann zafer kouma enn mirak. Ki pe gagne? Mazi! Sa pistole la, to pa gagn drwa ena sa. Pa ou pistole sa? Enn zouzou sa. Pa mo problem, nou pou ramas twa. E se la ki Jagai le Magnifique finn ramas Bruno de Lorette parski li ti ena enn fizi ki pa marse. Oula, mo'nn trenn dimoun dan lot pei, dan sipa ki pei ankor, hein? Ou krwar mo pou ena fizi delo? Wi, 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 to pou rakont sa zistwar la dan nou donzon. Donk, zot trouve, ena bann zafer dan listwar de Moris ki zot pa ti kone. E gras a nou azordi, zot pa pou dormi kouyon. Zot ki kontan fer bann zafer parfwa par fasilite, dir, "Ey, donn mwa sa, mwa fer sa enn kou la, donn mwa sa." Ena bann zafer ki dan lalwa ki zot bizin kone pou evit fini dan kaso. E gramersi Christophe Salambert nou rapel sertenn lwa de Moris. Anfin, mo pe dir sa ankor enn fwa, tann dir. To ti kone Kevin konn fer kaligrafi, tousala? Anfin, pena nanye ilegal ladan. Me zis pou dir twa ki li extra bon avek so plim, li konn fer imitasion lekritir, et cetera. Telman li bon, li fer imitasion signatir so fam, we, lor enn chek. We. Chek so fam. Me aster la, ena enn case forgery lor li, li bizin pey enn lamann 100 000 roupi, e li pou fer prizon osi, me selman case to case basis sa. Donk, pa kone kantite letan li fer dan prizon, me li pou ale dan prizon. E dan prizon, enn lot kalite plim ki li pou gagne, avek enn lot kalite lank. Anfin, lank. Pou gagn direk blanko. Elle est de retour, oui, heureusement. Noémie Ukia pour sa Noémie Minute. Salut Noémie. Salut Bertrand. Salut à tous. Mo ti la mem, mwa. Ah, to ti la mem. Alor, fer omwin 3 an nou kone ki pena okenn selebrasion dan Champ de Mars. Donk, pena sa bann espes defile avion, elikopter, tank, tousala. E il fallait bien une occasion pou ki bann polisie kapav tir bann vie feray dan Kazern Santral, Noémie. Par exemple, l'arrestation de Bruno Laurette. Une semaine après sa manifestation dans les rues de Port-Louis, l'activiste a fait son apparition au tribunal menotté, équipé de gilets pare-balles, casque intégral et à bord d'un blindé de la police, et tout ça entouré des commandos du GIPM. L'occasion pour ses avocats d'afficher leur colère, mais très calmement après cette arrestation. On s'est justement intéressé cette semaine aux éléments de cette affaire, ouh, qui suscite pas mal de commentaires, ouh. Voici tout de suite le compte rendu de l'actualité de cette semaine. Cette semaine aura été marquée par cette longue série d'arrestations. Ivan Bibi. Misie Bibi ? Oui, e vou ? Kapab vinn ar nou, silvouple ? Pou ki zafer ? Pou lanket, misie. Korek, kapab vinn ar nou, silvouple. Ki lanket sa ? Akonpagn nou, silvouple, misie. Kisannla ou ete ? Nou pou dir ou. CID, misie. Korek ? CID. Aparaman, pe rod aret mwa. Misie, ramas sa, silvouple. Darren l'activiste. Zame zot bliye sa zour la, mo inosan. Mo pou res touzour inosan. Mo inosan. Pa bliye, mo inosan. Et même Roti Aka. Mo invit tou lotorite, okenn lotorite, mo asime responsabilite. Me mo fer mo devwar, mwa. Ok ? Ou pe lans la ? Wi. Une situation devenue inexplicable selon l'avocat Rama Valayden. Zot aret Aka Roti, zot ane Roti, mame Roti, tou arete mem. Me bizin roti gouvernman la. Pourquoi le propriétaire de Roti Aka a-t-il été arrêté ? Ce serait pour cet acte devant l'Assemblée nationale. Mais l'arrestation qui aura marqué les esprits, c'est bien celle de Bruno Laurette. Nombreux sympathisants ont d'ailleurs affiché leur soutien auprès de l'activiste et certains ont trouvé des zones d'ombre. Enn fizik ki kase, pa mem ena take ladan. Mais heureusement, on a pu compter sur les avocats de Bruno Laurette, c'est-à-dire Sanjeev Teeluckdharry. Ba, setadir weekend court. Setadir nou dir lakour, setadir nou pou gagn akse, setadir pe fer enn operasion, setadir, setadir. Pendant ce temps, au sein de l'opposition, la priorité est ailleurs. La situation au niveau des élections municipales. Et en ce qui s'agit de l'arrestation de Bruno Laurette, Pa finn koz sa. Si Bruno Laurette a été arrêté pour trafic de drogue et possession d'armes, il est pour l'instant interrogé pour des publications sur Facebook et on devrait certainement assister à d'autres développements dans les jours à venir. C'est-à-dire. Merci beaucoup, Noémie. On se donne rendez-vous la semaine prochaine. À la semaine prochaine. C'est-à-dire. Back to basics, apre zot finn record enn zoli sante dan studio lasemenn dernier, ebien, nou duo d'artis prefere, Watchal Pink e Watchal Fink, finn al sa kout la lor laplaz e zot pe anvi pas enn mesaz bien inportan. Toutswit, Watchal Pink e Watchal Fink. Ti pe asize dan bor lamer, wa, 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 wa. Antoure mwa ek bann salte. Pe respir parfin tatawet. Wi, wi, wi. Isi dan bor lamer. Enn kestion ki vinn dan nou. Eski nou vinn dan Mansikoz la? Mo santi mo nisa kase. E wey, Mankam, nisa la kas net. Get sa kalite salte la. Li mari pa serye. Nou bizin gard nou lanvironnman prop net, pa pran li, zet li partou. Met li dan sak poubel, zet dan poubel. Nou pa ti kontan kan nou pe, wa dire ki ave dimoun marse net zet salte divan nou laport. Mari vilin sa bann kav. E, nou konn prezerv nou lanvironnman. Samem nou bote sa. Ya, man. Mo kont lor zot. Ase zet salte partou, partou. Donk zete. Mari pa bon, pa bon ditou sa. Donk zete. Nou donn nou lanvironnman so valer. Yes, ek nou pei bann kalm. Yeah, man. Don't throw the salte everywhere. Everywhere. Ay la, sinon, enn ti mesaz pou nou bann swiver, nou bann swivez. Nou bann ti fans. Yes, sa, nou bann gran fans tou. Exactement. Me kan met ankor WhatsApp, ki WhatsApp fek. Li pe dir zis koumsa, si arive, si ena bann problem ki zot pa pe kapav koze, me ki zot anvi nou koz sa pou zot, nou sant sa pou zot. Me kan met ankor. Nek fer mesaz la pase. Wi, nek pous, nek pous lor comment zot. Hein? Nek pous lor comment, fer mesaz la pase. Non, pa met pous lor comment, savedir zot pou like dan comment. Like dan comment. Savedir met zot problem dan comment, lerla nou pou sanz zot. Nou pou sanz problem la pou zot. Anfin, la kapav gagn enn rezolision, enn solision. Sa mem, sa mem. Dan zafer la. Mesaz? Wi, partaze lor maximum. Maximum zot kapav nek share li, bann fans. Share li, frer li. Let's welcome now for the world in news, our one and only Eris Stewart. Hi, Bertrand. How are you, Eris? I'm fine, and you? Ah, fine, fine. So, what's happening in the world in news? While the world is getting ready for the World Cup to start and football fever is slowly growing everywhere you look, fans traveling to Qatar to watch might be in for some disappointment. Really? Well, fans that like to drink alcohol while watching the game at least. British fans in particular have been warned by an analyst at a threat assessment firm that fans need to exercise great caution when watching live matches in this year's tournament. That's because Qatar has a very strict list of rules when it comes to consuming alcohol in public. And you can be sure that as the world descends upon this country, the authorities are going to be on extra high alert to make sure nothing goes wrong. And speaking of the World Cup, former FIFA president Sepp Blatter came out this week saying it was a mistake awarding Qatar the tournament. Aster, cha cha! No, not because of the no drinking in public rule, but rather that the country hasn't gotten the best reputation when it comes to human rights issues, especially when it comes to women and the LGBTQ+ community. Perhaps waiting for less than 2 weeks before the tournament is set to kick off is not the best time to bring this up. Can we change the location of the World Cup? The climate change conference known as COP27 is currently taking place in Egypt, with world leaders gathering to talk seriously about what they can do to alleviate the effects of climate change, what they will do, and so on. And while this is a contentious topic already, given the state of our climate and what we aren't doing to make it any better, people have noticed that the world leaders themselves are not the best place to look for a good example. Surprise, surprise. Hundreds of private jets have been coming in and out of the country since Sunday, transporting world leaders and delegations for the summit. And while this is not surprising, the private jets and transporting all the leaders, what is causing the stir is that these respective jets are 5 to 14 times more polluting per passenger than their commercial counterparts. Ironic much? No, they have to travel. What do we do? A bicycle? A bicycle? And staying with world gatherings, the G20 Forum is set to kick off next week, bringing together its participant countries to address major issues related to the global economies like financial stability, climate change mitigation, and sustainable development. Russia, who forms part of these participating countries, has announced that Vladimir Putin will not be attending in person. What a surprise! Instead, he will be represented by his foreign minister, while Putin is still said to be deciding if he will join the meetings virtually even. So even that he's not even wanting to do. Maybe he will be there, ouais. There are countries calling for Russia's removal from the G20 because, well, we all know why. I mean, he's literally in the middle of invading Ukraine. There's a lot of back and forth, with some countries refusing to attend because of Russia's inclusion and others having their delegates walk out of events related to the summit. There's a lot going on in all of this, and we have to ask what's actually going to be achieved in this forum when the man so obviously just does not want to confront any other world leaders on his ultra shady behavior. No, he will be there. I know he will be there. Even virtually, he will be there. In spirit. In spirit. Yeah, of course. And that's all from me. Thank you, Eris. See you next week. We see you next week. Bye. L'actualité sportive de cette semaine, plus que 9 jours avant le coup d'envoi de la Coupe du Monde. Et ce qui retient l'attention, c'est bien la liste de bann différentes sélections. Yer, nou finn trouve ki Langleter finn devoil so lalis e nou finn trouv la présence notamment de Harry Maguire, défenseur niveau interplanétaire. On a aussi vu la liste du Brésil, de la France, Me nou finn dekouver tou resaman enn lalis ki nou pa ti kone avek bann zwer plizier pei. Reportaz. Bonjour, bonjour, bienvenue dan nou konferans de pres. Mo kone zot pe atann sa moman la depi lontan. Donk, zordi nou pe revel nou hit list, hein, de bann zwer ki pe al zwe dan Koup di Mond. Alor, goalie, nou finn swazir bann zwer irigweyen, donk nou ena Percy Yip de la Vega, e apre nou ena Shaquille Mano de Fuego. E an defans, nou ena bann Brezilien, Bruno Loretinho, ena Akil Bicesinho, e apre ena Alain Malabinho. E an milie de terin, nou ena bann zwer de la Serbie, ok, ena Ivan Bibic, ena Sanjeev Tilakdaric, ena Anup Gudaric. Epi an atak, hein, fode ki nou ena bann atakan ki bien for, hein, nou finn swazir bann zwer de Pei-Ba, ena Patrick Van Sivaden, Darren Van Tivist, ena Rama Van Leiden, ena Rajesh Van Guan. Nou bann seans dantrennman pe koumanse tanto, donk nou pou pran bann zwer la deki nou fini ramas zot. Mersi, orevwar. Alor, parey kouma mwa zordi, mo krwar ena enn ti zafer pe deroule dan Réunion One, Ursula n'a pas pu être à côté de moi. Pa li mem ki donn mwa sa, me nou al zwenn li pou li prezant nou bann bon nouvel. Salut Ursula. Hello Bertrand, hello mo bann zoli reyon de soley. Zordi nou fer bann bonn nouvel andeor biro, nou fer li kot mwa, parski mo sik. Il fait le buzz sur les réseaux sociaux, le Mauricien Cédric Lana, make-up artiste très connu et le grand gagnant d'un dîner presque parfait, spécial mondial du dîner. Il a eu raison d'ailleurs de jouer la carte couleur. En même temps, je pense qu'il s'y connaît, non ? Merci et bravo à Cédric Lanap qui nous rend très, très fiers avec ses belles préparations entre des samoussas, cutlets, curry de poulet, koutia mang ou encore son sagou avec un coulis de mangue. Qu'est-ce que ça me donne envie là, hein, franchement, pour ne citer que cela. Bravo encore une fois à Cédric Lanap et merci. Bonne nouvelle pour ces quelque 870 nouveaux policiers qui ont officiellement rejoint la force policière cette semaine. Oui, c'est vrai que zot pou dir mwa, polico, polico, crapaud, gna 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 gna. Mais moi, je vous dirais qu'il existe de bons policiers. J'en connais personnellement, j'en profite pour les embrasser. Alors, des hommes et des femmes intègres dans la force policière, ça existe. À ces petits nouveaux, nous leur souhaitons une très très belle carrière et surtout d'être la différence. Very bonne nouvelle for the chosen one. Les fans de Panthère Noire, de la Panthère Noire, sont servis cette semaine parce que Marvel Studios annonce la sortie justement de Black Panther Wakanda Forever en salle à Maurice et disponible également en streaming pour les courageux. Je ne vais pas vous spoiler, mais ça pourrait vous faire un très très bon plan ce week-end. Donc voilà, Wakanda. Wakanda Forever. Voilà Bertrand. C'est tout pour aujourd'hui. N'oubliez pas que votre positivité est plus forte que toute négativité. Je vous fais de gros piou piou et je vous dis à la semaine prochaine. Mersi zot finn get sa epizod du News Show la. Ankor enn fwa, pa bliye pou like, comment e share sa video la, sonn laklos subscribe lor lapaz YouTube de One TV e sirtou abonn zot lor bann diferan platform, ke swa Facebook, Instagram e osi TikTok. Se lor sa bann platform la ki zot finn avoy nou zot bann mesaz e kouma yer toutswit, a koumanse par Angel ki pe dir nou super fan, mersi boukou, News Show. Mersi boukou, Angel. Apre, ena Maurice Paradis ki dir nou, Bertrand, to bien hot ek zafer lafe. Wi, mari hot. Bon, latanperatir pe leve la. Apre, ena Chris ki dir nou, news bien so, nou weekend bien hot osi. Bertrand, ki pou fer ek Chelsea? Ou'nn trouv rezilta? Apre, News Show reste le meilleur, la meilleure émission info divertissement dans Maurice. Merci à toute l'équipe. Merci beaucoup, Chris, pour ton message. Kontign avoy zot bann komanter. On se fera un plaisir de les lire dès la semaine prochaine. D'ici là, zot kone, lavi li zoli kan nou viv ek bann dimoun ki nou kontan. E nou, nou mari kontan zot. Prenez soin de vous, pa krwar ou pe krwar, pa dir, fer so la, ou kapav kas inpe devan vantilater, sa inn ariv mwa. Eh ben, d'ici là, passez un très très bon week-end. On se donne rendez-vous la semaine prochaine. Allez, ciao.